Ntawm no yog tượng đài na, tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ na, tom xab na. No yog nkig nkhoos na, khwv kawg. Yog ob lub npa lus kuv muag khoob xwb. Hnub no wb tuaj thaij ib zaj nkauj na, thaij kuv zaj nkauj muaj lub npe hais tias Tsis Tag Cog Lus no na. Nej tos mloog thiab pab saib thiab pab chia sẻ thiab pab nyiam thiab na. Saum no yog saum roob D1 na ntawm no na. Tsis yog A1 tab sis D1 na. Kuv sim kuv tus gimbal thiab na hnub no na. Ntxim mas zoo nkauj kawg na. Saum tej no mas xyoob, tsis xyoob ho ntoo thiab nplooj thiab khaub thiab. Dua D1 na ntawm no. Sab ntawd yog Điện Biên Phủ na. Ntawm no na, tej no zoo nkauj kawg na, kuv yuav thaij kuv zaj nkauj ntawm no na. Es nej ho pab tos saib thiab, tos pab qhia nyiam nyiam thiab pab qhia thiab. Tej ntoo no mas ntxim muaj phim nyuj vais na. Koj loo lawv tham dab neeg mas lawv tham ntawm tej no na, siab kawg nkaus. Ib tsob mas ntshe 50 mev li na, puas txhuv? Tshab hom, 50 mev li. Ntawm hav ub, ib roob nqaij thooj. Ntoo thuv no tias lus Hmoob hais cas xwb, ntoo ciab no ho. Ok, cia li xwb nej npaj tos saib na.